Bewust wurde net alle stiennen meinaam troch de fiskers. Se litte noch wat stiennen lizze foar Greenpeace dy't se sels oprêde moat as it fiskersbûn it koart pleit fan kommende moandei wint. Salang't de stiennen der noch lizze, moatte fiskers der goed om tinke. Dat sjochst wol yn de grutte kij en as dy yn it net komme en it is flink swier oan ien kant, dan kapseist it skip en dan, eh, dan falst dus om. En dan hast it risiko dat de minsken ferdrinke en dat is it gefaar. It fiskersbûn is der hielendal klear mei. Se ha ek al oanjefte dien by it Iepenbier Ministearje. Dat seit te ûndersykjen oft de aksje fan Greenpeace strafber is. En wy fine dat it no mar ris stoppe moat mei it pesten fan de fiskers. Dus we helje se sels út it wetter. We wachtsje net. Der binne 500 oangiften dien. Der wurdt niks mei dien. We helje se gewoan sels op. Aksje! Greenpeace hat de stiennen bewust pleatst yn in natoergebiet yn de Noardsee. Mar de fiskers wolle dêr graach wer fiskje. We mogen daar vissen. Allemaal al vastgesteld. En dit is gewoon onzin. Als je op zo'n manier een statement wil maken met bewust uh, mensen in gevaar te brengen, nou, ben je voor mij geen knip voor de neus waard. Klaverbank ligt natuurlijk vol met dit soort stenen. Nou ja, en ook op nu dit weer in de punt, Borkum, op dit de punt. Borkumse stenen, dat is een ander. Net folle letter is ek Greenpeace yn Harns. Neffens har jouwe dy stiennen hielendal gjin gefaar. Je kunt er omheen vissen, of je vist ze op, of het net gaat er overheen. Maar feit blijft dat er heel veel van dit soort stenen op de Klaverbank voorkomen, van nature. En van deze is ook nog eens een keer de locatie bekend. De miljeuorganisaasje sei dat se it folste fertrouwen ha yn it koart pleit. Emotionele reacties over levensgevaarlijke actie, dat het echt klinkklare onzin is. En wij zien dan ook de uitspraak van de rechter vol vertrouwen tegemoet. Wa't no foar dizze stiennen opdraait is net dúdlik. Nou, retour afzender. Als het aan mij ligt. Ja, wat moet je er anders mee? Misschien kunnen ze er een hunebed mee bouwen. Of op de kermis of als decoratie in de voortuin. Ik wens ze er heel veel plezier mee.